Deffir wayagi, walaɣ lmelk nniḍen i d-yusan seg yigenni, yesɛa lḥekma tameqqrant, ddunit merra tfeǧǧeǧ s tmanegt-is. Iɛeggeḍ s ṣṣut ɛlayen, yenna: Teɣli, teɣli temdint-nni tameqqrant n Babilun. Tuɣal d tamezduɣt n ccwaṭen, d amkan anda ttnejmaɛen lerwaḥ imeɛfan, anda xeddmen leɛcuc-nsen leṭyur iɛefnen. Axaṭer tewwi leǧnas merra ɣer lǧehl s yir tikli-nsen. Igelliden n ddunit jehlen yid-s. Wid yettaɣen znuzun uɣalen d imerkantiyen s sselɛa ifazen i s-znuzun. Sliɣ i yiwet n taɣect i d-yekkan seg yigenni teqqar: Ffɣet seg-s ay agdud-iw, iwakken ur tɣellim ara di ddnub-is, ur ken-id-ttawḍent ara lmuṣibat ara d-yeɣlin fell-as, axaṭer ddnubat-is ɛeddan tilas wwḍen ɣer yigenni. Amek ara yettu Sidi Ṛebbi lbaṭel i texdem? Xedmet-as akken i wen-texdem. Ɛettbet-tt akteṛ n wayen i ken-tɛetteb. Taqbuct-nni n lemṛaṛ i tessew i wiyaḍ, ɛemmṛet-as-tt d lemṛaṛ yugaren win tessew nettat. Akken tefka i yiman-is ccan tɛac di lerbaḥ, ara s-tesseṛwum leɛtab d leḥzen, axaṭer teqqar: Aql-iyi am ugellid, ur lliɣ d taǧǧalt, ur ttissineɣ leḥzen. Daymi, deg yiwen wass ara d-ɣlint fell-as lmuṣibat, lmut, leḥzen, laẓ akked tmes ara tt-yeččen. Axaṭer d Sidi Ṛebbi, Bab n tezmert, i tt-iɛuqben. Igelliden n ddunit merra i iɛacen deg-s di zzhu d zzna, ad ttrun, ad meǧǧden fell-as, mi ara walin ddexxan i yettalin si tmes i iceɛlen deg-s. Imi ugaden ad ten-taweḍ txeṣṣart, bedden mebɛid qqaren: A tawaɣit-im, a tawaɣit-im, a tamdint n Babilun, tamdint tameqqrant yesɛan tazmert, deg yiwet n ssaɛa kan yeɣli-d fell-am lɛiqab. Wid yettaɣen znuzun ad ilin di leḥzen ameqqran, ad ttrun, axaṭer ulac win ara yaɣen sselɛa-nsen. Sselɛa-nni n ddheb d lfeṭṭa, idɣaɣen ɣlayen d iɛeqcan, lkettan n lfina akked lkettan azeggaɣ d leḥrir. Sselɛa n yal asɣar i d-yettaken rriḥa taẓidant, leḥwayeǧ akk ineǧren s wacciwen n lfil, s wesɣar ɣlayen d wayen yettwaxedmen s nnḥas d wuzzal akked rrxam. Ulac daɣen win ara yaɣen lqerfa, leɛqaqer, leɛṭer, lmur, lebxur, ccrab, zzit, awren rqiqen akked yirden, izgaren, ulli, iɛudiwen, ikerrusen n umenɣi akked yimdanen rran d aklan. A tamdint n Babilun, ayen akken tettmenniḍ iruḥ-am, ibeɛɛed fell-am. Lerbaḥ-im d wayen akk mucaɛen ɣur-m, ruḥen-am, ur tettuɣaleḍ ara ad ten-tafeḍ. Wid yettaɣen znuzun leḥwayeǧ di temdint-agi yuɣalen d imerkantiyen, ad qqimen mebɛid, ad aggaden ad ten-taweḍ twaɣit, ad ttrun, ad ilin di leḥzen, ad d-inin: A tawaɣit, a tawaɣit! Tamdint-nni yellan am tmeṭṭut yettlusun lkettan rqiqen d llebsa tazeggaɣt ifazen, yettɛelliqen iɛeqcan ɣlayen, idɣaɣen n lyaman n mkul ṣṣenf akked ddheb, deg yiwet n ssaɛa kan, kullec yuɣal d iɣed. Lqebṭanat n lbaburat d ixeddamen-nsen, ibeḥriyen akked wid yettsafaren di lbabur ɣer tmurt-nni, qqimen mebɛid, ttɛeggiḍen mi walan ddexxan n tmes yeččan tamdint-nni, qqaren: Anta tamdint yecban tamdint-agi? Bdan ṭṭeggiren aɣebbar ɣef yiqerrayen-nsen, ttrun, ttmeǧǧiden, ttɛeggiḍen, qqaren: A tawaɣit-im, a tawaɣit-im, a tamdint tameqqrant iserbḥen wid akk yesɛan lbaburat di lebḥur. Deg yiwet n teswiɛt kan, tnegreḍ, tuɣaleḍ d iɣed. A wid yextar Sidi Ṛebbi, a wid i d-iceggeɛ ad beccren awal-is, a lanbeyya, ay igenwan, ilit di lferḥ ɣef wayen yeḍran yid-s, axaṭer Sidi Ṛebbi iɛuqeb-itt ɣef wayen i wen-texdem. Imiren, yiwen n lmelk yesɛan tazmert tameqqrant yeddem-d tablaḍt annect n uɣaraf n tsirt, iḍegger-itt ɣer lebḥer, yenna: Akka ara tettuḍegger temdint tameqqrant n Babilun, ur tettuɣal ara ad d-tban. Ur nettuɣal ad nsel i ṣṣut n wid yekkaten snitra, d wid i icennun akked wid yekkaten ajewwaq d lbuq. Ur d-yettɣimi deg-m ṣṣenɛ, Ur nettuɣal ad nsel i yiɣuraf n tsirt. Ur tettuɣal ad d-tban deg-m tafat. Ur nettuɣal ad nsel i taɣect n yisli d teslit. Ad tettwaɛaqbeḍ a tamdint n Babilun, imi imestujjar-im d nutni i yellan d imeqqranen di ddunit. Leǧnas merra ttwaxedɛen s ssḥur i txedmeḍ. Axaṭer deg-m i yuzzlen idammen n lanbeyya, d wid yextar Sidi Ṛebbi akked wid merra yemmezlen di ddunit.